Banja inu banja, oh, banja inu banja, banja inu banja, eh, banja limakoma ndi Ambuye, banja chemwa banja, oh, banja inu banja, banja inu banja, ah, banja limakoma ndi Ambuye. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 25 September 2023, subtopic kufunikira kwa mkazi. Believer, tinasowana mu weekend imeneyi, kona la munda tagonjetsa, tapambana, Mulungu wadzilemekeza. Maintercessor, ngwazi za Mulungu amene munapinda maondo kuti Yawe atsagane nafe mu ulendo umenewo, believer, party yachitika, moyo umodzi walumikizana ndi Yawe, and mwambamu munali phwando. Dzatheka zimenezi chifukwa cha kusala kudya kwanu, kupembedzera kwanu, and Mulungu adzilemekeza kwambiri mu ulendo umenewo. Mwana Mulungu, kuli ntchito kona iyo Mwanza Neno, kona imene kuli ntchito kuteku munthu umenewo. Mbali inayi nimanena nthawi zonse, kuteku kwina timakhala tikupalira, pamene kwina timakhala tikugwesa chigalauza, kwina kuti timakhala tikudzala, kwinaku nkumabayira fertilizer, kwinaku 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 believer ntchito ake nchochepa. Pambali ina believer kuli hard, timakumana nacho chitedze munda uwu. Side ina kuli dzoyabwa, kuli dzolumaluma, kuli chinkhalango nchofunika kugwesa. Believer, usatope poima nafe mpemphero, usatope kupembedzera adzitumiki amene akulowa m'makona amunda. Kuli ntchito, nyengo zina timafika mpaka nakuyabwidwa mundamu. Mwana Mulungu, muli ntchito, ntchito ilipo, koma tikuyamika Ambuye kuti anali mbali yathu mulendo umenewo. Mwana Mulungu, kunenetsa Yawe wapambana, and chikho Yesu watenga. Tinasiyana pano sabata yatha, timanena kuti mkazi ngodula. Mukumbukira zimenezi? Mwana Mulungu, mkazi sitimatenga ulere, mkazi sitimangotola ayi. Kuchokera m'Baibulo, mkazi si waulere. Mundimvaka? Tinawerenga sabata yatha kuti Yakobo ntchito ayiyamba, Yakobo akuigwira ya hard, Yakobo akujijilika, Yakobo ali busy thukuta thupili, and ntchito imene akugwirayo akugwira chifukwa cha mkazi. Munatulusa thukuta lanji mkazi muli naye? Makolo ake, bambo ake olo mayi ake, pali china chache akachiyang'ana nkumati, "Yes, ichi ichi chifukwa cha mwana wanga wamkazi"? Labani amaona kuchuluka kwa mbuzi, kusamaliridwa kwa nkhosa, kuchita kudzoti zonsezi zikuchitika chifukwa cha mwana wanga wamkazi. Banja, mkazi ngodula, mkazi sitimangotola. Ndikunena ndi ena muli ndi ana a eni, mudangotola, mudangokumana munsika, mudangotola, pano mukhala naye, ana abadwa, ena mpaka na zidzukulu, koma kwawo mayi ake simudawatumikire. Mkazi siwaulere. Mundimva? Pitani kwa makolo mukatumikire chifukwa cha mwana wawo. Pitani, pitani. Ena mudachita kubana kunja kuja kutacha, mayi kuyang'ana mwana wawo sakupezeka, sakupezeka. Kudzamva bwanja aa, arengedwa ndi wina, pano ali kwakuti kwakuti, mpaka na pano simudabwere. Tamverani, mwana ameneyi, mkazi muli nayeyo, mayi ake, mayi ake audandaula. Matsoka ena amene tikukumana nawo m'mabanjamo, makolo a mkazi wanu akudandaula. Mudachita chakuba, mudachita kungotola. Mkazi siwaulere. Yakobo ali hadi auzidwa zaka 7 akugwira ntchito kwa zaka 7 kuti apasidwe mkazi. Utati muwerengere believer, kugwira ntchito kwa zaka 7 kuti utenge mkazi, titati akutchajana anthu apa mwezi, muganiza kuti ni ndalama zingati zimene Yakobo akulipira mkazi amene? Ndikufuna muyerekeze ndi salary imene inuyo mumalandira. Salary yanu, mumalandira ndalama zingati pa mwezi? Ndikunena ndi ena mwina malandira 100,000 pa mwezi, ndikuti njochepa salary imeneyi ya 100,000 iyi. Ena akumalandira 200,000, ndalama yakayisintha. Olo kumalawi kuno believer alipo landira pa mwezi 200,000. Iyi ndangoyichepesa ndithu. 200,000 pa mwezi, nde pakutha pa chaka 200, 200, 200, 200 ni ndalama zinga miyezi 12? Nde tikukamba za 2 point cha 2.4 billion, tukamba 2 million and 400,000 pachaka. Uyuru uyu, uyu wachani, wa 200, nde muchite times 7, mamiliyoni angati apatu? Mpafupifupi 15 million zimene Yakobo akukangalika, akuigwira ntchito kuti atenge Rakelo. Mkazi siwaulere. Mundimva ka? Ndekuti ena inu salary yanu yanu, titati tisinthe mkwacha, salary yanu mwezi, ena ndi 500,000 pa mwezi, ena nu ndi 1 million pa mwezi. Ndi ndalama zimenezo muzitayimuse kuchaka ndi bwa? Ndiye mudzayipanganso times 7. Enanu, enanu ikhoza kwana 70 miliyoni, enanu ikhoza kwana 100 chakuti million, according ndi salary imene mukulandira kuntchito kwanu. Pamene enanu, enanu ikhoza kukhala 1 million, enanu ikhoza kukhala 700,000, according ndi imene mukugwirira ntchito. Mumalandira bwanji? Muli bwanji adokota? Mukulandira bwa? Asilikali muli bwa? Apolisi muli bwa? Aziphunzitsi muli bwa? Manesi nonse muli bwanji? Maloya muli bwa? Salary yanu ndi bwanji? Tipange times 12 months times 7, ndi zimene Yakobo akugulira, akuperekera mkazi. Haleluya! Mkazi ngodula. Believer, nanena sabata yatha kuti mundilondole mande, ndikutsiriza pamenepa, koma lero ndili m'subtopic, kufunikira kwa mkazi. Tilomseka mkazi ngofunika kwambiri, mkazi makamaka kwa mamuna. Tiyeni tiwerenge limodzi Genesis chapter number 29, ndiwerenga verse number 19 ndi verse number 20. Verse number 20, 19 verse, Bible ikunena kuti, ndipo anati Labani, kuli kwabwino kuti ndimpase iwe, osampatsa kwa mwamuna wina, akhalebe ndi ine. Ndipo Yakobo anamtumikira zaka 7 chifukwa cha Rakele, koma sadamuonekere iye ngati masiku, sorry, sorry, koma zidamuonekera iye ngati masiku owerengeka chifukwa cha chikondi chimene anamkonda nacho. Oh, haleluya! Kufunikira kwa mkazi. Tentoneni Genesis chapter number 2 verse number 18. Bible inakuti Yehova Mulungu ndipo anati, sikwabwino kuti munthu akhale ekha, ndidzamupangira womthangatira iye. Miyambo chapter number 18 verse 22. Miyambo 18 verse number 22, Baibulo ikunena kuti wopeza mkazi apeza chinthu chabwino, Yehova amkomera mtima. Mwana Mulungu, mkazi ngofunika, mkazi ndofunika kwambiri kwa mamuna. Ka mumazidziwa wadada, mumakudziwa kufunikira kwa mkazi wanu? Mumadziwa kuti mkazi ngofunika kwambiri? Ena mumatakhala ndi chinthu chofunika koma usadziwa kuti nchofunikira, koma usadziwa. Baibulo ikunena kuti Yakobo adagwira ntchito kwa zaka 7 chifukwa cha mkazi kufunikira. Yakobo adaweka 7 years, adaweka mwa hard kwambiri, adayigwira ntchito imene. Ndi Baibulo inena kuti masiku yawa sadantalikire, akuti adaona kufupika, sizidamutalikire chifukwa cha chikondi chimene adali nacho pa Rakele. Zaka 7 kwa Yakobo idali ngati wiki chifukwa cha chikondi chimene chidali pa Rakele. Ntchito ya hard imene ankayigwira Yakobo inkaoneka ngati yofewa chifukwa cha chikondi chimene adali nacho pa Rakele. Kaya mava nkamuluma ntchire, kaya nkanyowa ndi mvulamo ntchire, kaya udzudzu nkampanikiza ntchire, kaya nkadwala, kaya nkayabwidwa ndi chitadza ntchire, koma Yakobo zonsezo ankangomva kutsekemera chifukwa cha chikondi chimene adali nacho pa Rakele. Chikondi chimene uli nacho pa mkazi, zowawa zonse zimene umakumana nazo pa iwe umaona zotsekemera. Mkazi ngofunikira, mkazi ngofunikira, mkazi ngofunikira. Ndimafuna ndikuuzeni chinthu ichi. Mulungu akunena kuti chapter 2 verse number 18, sikwabwino kuti mwamuna akhale ekha. Baibulo lina kuti ndidzamupangira onthangatira. Tikamana kuti mkazi ngofunikira, ndiye kuti mkazi ngothandizira mamuna. Mkazi ndi thandizo kwa mamuna. Popanda mkazi, ndiye kuti mamuna alibe onthangatira. Popanda mkazi, ndiye kuti mamuna sizimuyendera. Baibulo, Jehova chitanena kuti sikwabwino kuti mwamuna akhale yekha. Mundimva? Dziko langa kuli dzibambo dzina kuti dzimamva bwino kwambiri kukhala dzokha, eh? Mulungu akati sikwabwino, sikwabwino. Ndiye iwe wolengera, ah, ah, zili bwino kwambiri. Ah, mbale, zili bwino kwambiri wekha wekha, Kudya chani? Chikukuvuta nchani kuti ukhale ndi nzako? Vuto yanu nchani, ababa? Sukulu mudamaliza, eh? Enanu muli pa ntchito. Vuto yanu nchani kwenikweni, eh? Dzaka dzonsezi, dzaka dzonse mupempherabe mmene akazi alilimu, mupempherabe and Mulungu asadayankhebe. Chifukwa chani? Malemba anena kuti mkazi ngofunika kwambiri. Believer, mkazi ngofunika, mkazi ngofunika. Mkazi adampereka ndi Jehova kwa mamuna, and Mulungu amapereka choyenerera kwa mamuna. Mulungu amapereka cha genuine kwa mamuna. Mulungu anadziwa ndithu sikwabwino mamuna kukhala yekha, ndimpangire onthangatira, ndimpangire onthandiza kuti zinthu ziyende bwino. Inu amene muli single, muli hafu, mundimva? Tapezani mthandizi, tapezani okuthandizani, tapeza. Mudziwa, mabanjamu, mabanjamu ena dzoyendera chifukwa cha azimayi. Mkazi ndi thandizo. Believer, ndimvetsere, mkazi ngofunika kwambiri, mkazi ndi thandizo. Kutaki kupala zibambo ena dziwayendera kwambiri chifukwa chaka zawo, chifukwa chaka zawo. Ndimafuna muchione chinthu ichi, okondedwa omvera, makamaka azibambo anzanga. Mkazi wanu, mkazi wanu apangisa zinthu kulongosoka. Mwina simumaona, ena akazi anu ndi ziphona zima intercessor. Zikangoyamba kusala kudya ndi kupemphera, zikapinda mawondo kukupembedzerani, ena ma promotion zikumakuyenderani kuntchito kuja, kumapita mma workshop, tima allowance nkumabwera, dzina zikuchokera kwa akazi anu. Alemekezeni, akondeni. Akazanu apangisa kuti inu mupeze ntchito. Akazanu apangisa kuti mutetezeke. Enanu, ena nakumtundu kwanu akadakuphani kalekale, akadakulodzani kalekale, koma mkazi wanu adadzuka ndi intercessor, amapembedzera babababababababa. Onani amunangawa aphiriwa, chonde mwini kuteko amakupembedza. Mukangochoka pa nyumba pita kuntchito, akazanu amapemphera. Thandizo, mkazi ngofunikira. Akapinda mawondo nkupemphera, kumwamba amamva. Ngozi ija akadapanda kukupembedzerani akazanu, mukadafa kalekale. Ndikunena ndi inuyo. Ena mundivomereza, nzoni adi abusa, mkazi wanga apangisa kuti ine ndisunthe, ndikwezedwe. Mkazi wanga apangisa chakuti chakuti, mkazi wanga. Ndipo ndi ntchito imene mkazi ali nayo pa inuyo. Baibulo kuti bwa wopeza mkazi apeza chinthu chabwino, Miyambo 18, and Jehova ankomera mtima. Kukomeredwa mtima kwinaku madala chifukwa cha nagama amene mudampeza, najere amene mudampeza, nabanda amene muli naye. Mulungu akukomerani mtima chifukwa cha nabandaye. Ena bizinesi zikuyenda, nabanda kupangisa kuti ziyende. Ena kuntchito zilitayale, zikutheka chifukwa cha najere wanu. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse, pali zinthu zimene zapezeka pa banja lanu chifukwa cha mkazi wanu. Galimoto ija ndi akazanu, nyumba yabwino ndi akazanu. Mukadzangoyerekezera msiye uyu, mudzathamangisa mdalizo. Kuteko ena kulira pano. Adathamangisa mdaliso, thandizo pamalo, and zotsatira zake chuma chonse chidapita. Akulira, akulira, ndipo ndi ambiri pano akulira. Ngati nkotheka, tayambani kulumikizana nawo kuti dziyende wonga kale, chifukwa Mulungu sakusekererani. Mudathamangisa thandizo. Haleluya! Malemba onena kuti Yakobo zaka 7 sizidanchulukire, adadziona zazifupi chifukwa cha chikondi, adadziona zophweka chifukwa cha chikondi, adadziona zochepa chifukwa cha chikondi, sadamve upweteka chifukwa cha chikondi. Ndili mfunso: mumakonda akazanu? Mkazi wanu mumankonda, Chifukwa kudziko kuno anthu ena amakopeka ndi anzawo. Apeza mkazi wabwino kwambiri ndi adatchaja ng'ombe 5, ena mpaka na ng'ombe 11, ndi amadzafika ena, "Ah, ine sindingalole." Believer, ndikulimbikitse, amene akunena kuti "ine sindingalole" ifo chokuti sadankonde. Mwankonda ndi inu, yololani, chifukwa kuli dzatambwali dzina zofokesa anzawo ku dziko kuno. "Ah, mpaka na mbale akusa ng'ombe 10, ine sindingapereke." Muze kuti iweyo ndiweyo, ineyo ndineyo, ndipo amene ndamkonda ndi amene Mulungu andipasa, amene ng'ombe zonse ndikuziopa. Pachikondi palibe mantha. Ng'ombezo sindikuzona zambiri, ndipereka ng'ombe 11. Ndankonda kwambiri na phiri, ndipereka ng'ombe 11. Chikondi changa chili pa iyeyi na gamayi, ndipereka ng'ombe 12, sindikusamala. Baibulo ikunena kuti Yakobo zaka 7 zidamuonekera zochepa kwambiri chifukwa cha chikondi. Tamverani, kakutchajani 2 miliyoni, 2 miliyoni ikuonekerani ngati yochepa kwambiri chifukwa cha chikondi. Kakutchajani mbuzi 100, mbuzi 100 ezo zichepe, mudzaone ngati ziwiri chifukwa cha chikondi. Mukadzampeza wina, "Aye, ah, basi ndikunsiya. Ah, mpaka na ng'ombe, mpaka na ng'ombe 10 ya ya mzoti chikondi palibe, chikondi palibe, palibepo chikondi. Pachikondi palibe mantha, mwana Mulungu, pachikondi palibepo mantha. Ndimafuna ndikulimbikitse, usamvera tambwaliwa. Pali zinthu dzina zofokesa, usamadzimvere. Kakambe nawo apongo zako, "Ndapeza ng'ombe imodzi, ndidzipereka pachaka imodzi." Ndipo nzomve kuteko enawa ma balance simudamalize. Enawo ma balance a ng'ombe ali nawo be mpaka na pano. Amapereka akayipeza, kupereka ziwiri, upereka imodzi, amakambirana akuchimuna ndi akuchikazi. Simungazipeze ng'ombe nthawi imodzi 11. Ah, ah, mmachita kambirana, kazipezeka ziwiri, pang'ono mpang'ono mpaka na balance ite. Ndilimbikitse kuti mumalize balance. Mundimva ka? Inu amene mudangotolana, mupite kwa makolo, pitani kukachitika pati, mukathokoze makolo. Manena nthawi ina kuti sitingathe kugula mkazi, and munthu simungathe kugula, sitimagula, mundimva? Koma nkupereka zikomo chimene makolo adachita, adatumikira akazanu kuwaphunzitsa sukulu, adatani, adaveka, kumakhala zikomo. "Mwasamalira mkazi wanga, mudathamanga naye, mudapanga izi, mudapanga izi. Akazanga pano ine ndakumana nawo chifukwa inuyo amayi, ababa, mudasamalira." Ndi amakhalapo zikomo, kuwapangisa makolo kumva ukoma. Mudakondweretsa kale makolo a mkazi anu, mudamvesa kale kukoma. Ena akazi muli nawo ma graduate, munthu kuti akhale ndi degree, akhale ndi diploma, muganiza kuti ndi ndalama zingati zimene adagwiritsa ntchito makolo ake kuti mkazi wanu yaphunzire? And simungathe kuzilipira zimene mumapereka. Kumangokhala zikomo, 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 kuti muchokepo ndi mdaliso pamalopo. Pitani mukathokoze makolo. Ena mangukumana kunja kumweko, basi banja khala kalekale, ana mwamba kubalana. Mangoitira mafoni, bwerani, bwerani, adzakutchajeni. Ng'ombe ziwiri mudzapereke, osadzakhalanso makaniya kufika mogonja mopepesa pepani. Tangokumana konko konko, damba khala malo amodzi konko mpaka na mimba, mpaka tabereka ana awiri. Ndakati ng'ombe 5 zuti ah, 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 ah. Chikondi chikuonetsani kuti ng'ombe zonzochepa. Mundimva? Perekani. Believer, ndibwereze ponena kuti mkazi sitimatenga ulere. Mkazi si waulere, kulibe kwa ulere, kulibe. Perekani, thokozani makolo, kangachepe kangachepe. Haleluya! Ngofunika mkazi. Ndimafuna mumvetse apa, Mulungu anena kuti sikwabwino kuti munthu akhale ekha, ndidzamupangira womthangatira. Mkazi ngofunikira kwambiri. Abambo, ndivomereze kuti muli ndi seed, koma seed yo opanda munda mukadzala kuti? Mkazi ndi amene apangitsa. Mukamati ndili ndi ana four, popanda mkazi anawo sakadapezekayo. Nzona mbewu muli nayo, koma ngati mkazi palibe, ana anuwo manoti awa ndi anangani manyadirawo adapezeka anawo chifukwa cha mkazi. Mukutha kuona kufunikira kwa mkazi kuti kusunganene kuti ndili ndi mwana ngati mkazi palibe? Ayi, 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 zimatheka mkazi. Awa ombwambwanawa okwatirana muno khokha, watamvera amene aja sadzabala, sadzakhala ndi ana. Akadakhala kuti makolo awo adakwatirana muno khokha, iwo aja sakadapezeka. Ine ndikupenga pamaso pa Mulungu, ndikupenga pamaso pa Mulungu, and ndi uchimo kuupalamula mkwiyo wa Jehova. Mamuna okhekha kukwatirana ndi chipongwe pamaso pa Mulungu. Kukwatirana akazi okhokha, kutenthesana, ndi mwano pamaso pa Mulungu. Tamvera, ngati ungamwalire choncho, adzakutentha. Ana kupezeka ku dziko kuno, Mulungu agwiritsa ntchito mkazi. Akakumana bambo ndi mkaziyo, mimba imaperekedwa, ana nkumabadwa. Kufunikira kwa mkazi. Wina aliyense, tamverani, mudakhala m'mimba mwa mkazi, simudakhale m'mimba mwa zibambo. Ndibwereze, kaya ndinu general manager, kaya ndinu audindo bwanji, kaya ndinu nduna, mudakhala m'mimba mwa mkazi. And mkazi ngofunikira kwambiri chifukwa Mulungu amagwiritsa ntchito mimba yakeyo kuti ana abadwe, kuti ana abadwe. Ndimafuna ndidandaulire kwa azibambo, ukakhala kuti uli mchinthu chofunikira kwambiri, umafunika kuchisamala. Mkazi ngofunika kwambiri, mudzisamala. Ndikukamba ndena ndinu atamwali kwambiri, simmasamala mabanja. Mkazi wanu simmasamalira. Mkazi wanu, ndikukamba za mkazi wanu, simmasamala. Kodi simukudziwa kuti Mulungu adakupasani chabwino? Palembedwa ku Miyambo 18 verse number 22, amene apeza mkazi apeza chinthu chabwino. Believer, chabwino umafunika kuchisamala, chabwino umafunika kuchitetezera, chabwino umafunika kuchifera. Mkazi wanu adzivalako, adzichena. Mkazi kuoneka ngati kasing'anga, akavala chitisheti ngati chithumba cha chigayo, akayenda paja ngati nkhalamba wa zaka 80, mwana mwana weniweni wa zaka 30 chakuti, wa zaka 40, koma kuoneka ngati gogo amene ali zaka 102. Kodi, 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 kodi simungasamalire akazanu? Simungagulireko madresi atsopanowa, awa achijonijoniwa, madresi achi UK, achi Amerikawa? Kodi simungagulire izi za drasalamuzi, kumachena mzimayi, kumaoneka bwino mzimayi? Believer, tamvera, samalira mkazi, msambise mkazi wako, mveke mkazi wako, aoneke okongola mkazi wako. Ndi udindo wa mamuna kusamalira mkazi chifukwa mkazi ngofunikira. Mkazi ngofunikira. Kuchita kuoneka ngati kang'anga kena kachi. Kuoneka ngati wamisala wina wache. Kodi mayi awa adali nawo mamuna? Koma pali azibambo ena ankhanza kwambiri, sadagulireko chovala akazawo. Ambuye akulankhuleni kwambiri, mundilondole mmawa. Atate, mdzina la Yesu, tithandizeni tisamalire, tikonde akazi amene mudatipasa, ndipo mwatiphunzitsa kuti mkazi ngofunikira. Mdzina la Yesu Khristu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen. Oyela, woyela, oyela, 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 woyela, oyela, oyela, ukwati wa Yakobo, oyela, oyela, oyenda pangamila, oyela, oye, wadalitsidwa, woyela, woyela, dalitsidwa, woyela, woyela, dalitsidwa, woyela, woyela, dalitsidwa, woyela, woyela. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 26 September 2023, subtopic ukwati oyela. Mwana Mulungu, topic yokhayi ikutipasa ife mudyo, ikutipasa ife chidwi kuti kudziko kuno dzilipo dzimaukwati dzina ndi dzakuda, dzopanda dongosolo, dzachabechabe. Oyera, Genesis chapter number 29, tikuwerenga verse number 21. Tibwereranso Genesis chapter number 1, verse number 28. Mwana Mulungu, sitikuchita mopasa chifukwa vesi ina iliyonse ili ndi nkhani yapadera yofuna kuifukula ndi kuimvetsa bwino. 29 verse number 21, mawu otsogolera Leya ndi Rakele. Verse number 21, ndipo Yakobo anati kwa Labani, "Undipatse ine mkazi wanga, chifukwa masiku anga atha kuti ndilowe kwa iye." Verse number 22, ndipo Labani anasonkhanitsa anthu onse akumeneko nakonzera madyerero. Genesis chapter number 1, tikuwerenga verse number 28. Mawu Mulungu akunena kuti Mulungu ndipo anawadalitsa iwo, ndipo anati kwa iwo, "Mubalane, muchuluke, mudzadze dziko lapansi, muligonjetse, mulamulire pa nsomba za nyanja ndi pa mbalame za mlengalenga ndi pa zamoyo zonse zakukwawa pa dziko lapansi." Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti mkazi ndofunikira. Oh, haleluya, haleluya! Ngofunika kwambiri mkazi, and Mulungu anachita kunena kuti sikwabwino kuti mwamuna akhale ekha, sikwabwino. Ndimati ndinene kwa azibambo, muli ndi munthu ofunikira kwambiri, mkazi wanu ameneyo ndi thandizo ameneyo adakupasani ndi Yawe, ndi dalitso lanu ameneyo, ndi thandizo lanu ameneyo. Mulungu adavomereza iyeyo kuti ana adzipezeka kudzera m'mimba mwake. Thandizo ndi intercessor ameneyo, ndi chiphona cha pemphero. Mkazi, mkazi mcheneseni, mgulireni zovala zapamwamba, musachite kumkalambitsa. Msambitseni mkazi wanu, munsambitse, asamaoneke ngati gogo, asamaoneke ngati sing'anga. Mudzimgulirako zovala zabwino, mudzimgulira sopo wabwino, mgulireni mkazi wanu achene. Mkazi woyera bwino, koma pano mwatha kunsandukitsa yense, kunsandukitsa. Azibambo ena ngankhanza kwambiri. Azibambo ena iwo okha kumangochena dzimasuti, kumangochena, koma akazawo ayi, ayi. Akagulira chitisheti chachikulu chokula khosi, eh? Kuchivala ngati apa, kumangoyenda mmenemo. Inu tachenesani mkazi, ngofunikira. Mkazi amabweresa chimwemwe. Believer, kudziko kuno amanena kuti azimayi ndi maluwa. Ndimafuna nene ku dziko langa apambana pa maluwa, fuka maluwa mawala kenako nkufora. Pamaso pa Mulungu si maluwa okha, aa, ndi dziko imeneyo. Mkazi ngofunikira kwambiri, ndi thandizo kwa mamuna kupambana pa maluwa. Mundimva? Chifukwa ina amagwira ndi maluwa, nthawi ina afota. Haleluya! Msamalire, adapereka ndi Jehova. Msamalire, tingagawo ndi thandizo. Mzimayi ndi thandizo. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Lero ndili mkarundu. Loleni, loleni, loleni. Tikunena kuti ukwati woyera. Ndimafuna ndilimbikitse dziko langa. Pachichewa mmanena kuti mphini yobwereza imawala. Ndilimbikitse dziko langa, ukwati, malemba anena kuti ukhale wolemekezeka. Believer, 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 oyera. Ndakhala tikunena ife pano, mudakumana kuti, mudatolana kuti, Eh? Datolana kuti? Ndikokumanako kulibe kanthu, koma kumtengera kwa makolo, kumtengera paguwa. Ndifuna ndilimbikitse kuti banja tidzidalitsa, tidzichita maukwati oyera ovomerezeka pamaso pa Mulungu, osamangotolana ayi, osamangotengana kukumana pansika pomwepo abasi. Mukudziwana, mamuna muli nayeyi akwawo akukudziwani? Mkazi muli nayeyi kwawo akukudziwani? Kumangotengana nkukhala nyumba, kodi mukudziwa china chake chikhoza kuchitika? Akhoza kukulemerani. Mudzanka naye kuti? Mudzanka naye kuti? Amene nthawi ine ndimachita chitsanzo pano mu tawuni ya Blantyre, mzimayi wina kukumana ni mamuna kunsika komweko. "I love you." "Ah, nanenso I love you too." Awarenga nawo mpaka na nyumba. Atafika nyumba, night yoyambirirayo kudwala mamunayo serious, usiku omwewo kumwalira. Mzimayi adalemedwa, mzimayi adanthunthumira. Kwawo kwa mamunayi sakudziwako, abale ake sakuwadziwa olo olo. Mwamwayi foni ya mamunayi anasevamo dzina yoti Blaza. Ndiye mzimayiyi adangofufuza foniyo, "Brother, ni ndani amene?" Kenako nkuyimbira. Ndiye mbaleyo akuti adayankhayo ngwakulilongwe. "Bwanji?" Akuti, "Brother anu amwalira." Akuti, "Ndiwe ndani iweyo? Ndiwe ndani?" "Ayi, ayi, ndakumana nawo dzulo kunsika. Ndiye ine ndine ayini yanu." Ayini osadziwika kumtundu. Ndiwe nda ayini amene makolo athu sakukudziwa kubalaka? Ndiwe ndani? Believer, padali mgwedemgwede, padali zododometsa. Mzimayi anasokopita nawo maliro. Mudzipanga dongosolo, dzina zidzakulemerani. Mkulu muli nayeyo atati akufelani lero, munkanaye kuti? Mzimayi muli nayeyo atati afa lero, munkanaye kuti? Bwanji mumadya mfulumira? Bwanji mukupanga zinthu mwaphuma? Bwanji, bwanji mupanda kupanga zinthu mwadongosolo? Mzimayi uyu ku Blantyre adachilapa, Chichewa china amati adachimina mpi. Adakumana nazo, adakumana nazo. Adamuwoza, "Wapha m'bale wathu, wapha m'bale wathu iwe." Haleluya! Azimayi, chenjerani, tili masiku otsiza. Anthu akumayenda ali mmatenda mthupimu, koma sakunena kuti akudwala. Ukumana naye pompo basi, naye pa bedi, "Darling, darling, darling, darling." Ukundziwa kumene akuchokera amene, Sungadikirire dongosolo onga Yakobo? Sungadikirire dongosolo la ukwati woyera? Mukafunsirana, mukakondana, musamadye mfulumira. Mundimva kaya? Nchimene ndili nacho lero, dziko langa ikudya mfulumira phuma, dziko langa ikwenda ya njalanjala. Ukwati woyera timakhala mma stage. Mukumona Yakobo adagwira ntchito kwa 7 years, Lakelo alipompo, koma sanagonane naye. Lakelo alipompo, koma sadachite phada. Amadikirira day yovomerezeka, amadikirira dongosolo ichitike mwapadera. Yakobo adalibe kudya mfulumira, Yakobo adalibe phuma, Yakobo adali mnyamata wa dongosolo. Yakobo sakufuna kusokoneza zinthu, Yakobo sakufuna zozembelana, Yakobo afuna dongosolo, afuna dongosolo. Baibulo ikunena kuti atatha kugwira ntchito zake zonse, atamaliza zaka 7 zimene pa iye kudali ngati wiki chifukwa cha chikondi, Baibulo nena kuti adafika kwa apongo zake, "Zaka zija zatha, patseni Lakelo mkazi wanga ndilowe kwa iye. Zaka zija zatha." Baibulo inena kuti apongo zake Labani, vesi namba 2, adayitanisa mtundu, adayitanisa abale, adayitanitsa onse abwere. "Tabwerani, tabwerani, pakhale dongosolo. Ukwati sitimachita zachidule, pakhale dongosolo." Malemba anena kuti adakonza madyerero. Panali ukwati apo. Mundimve, mwana Mulungu, madyerero. Musayiwale kuti Labani ngwa mbuzimbuzi, Labani nkhosazi ndi mpweche mpweche, ng'ombe ng'ombezi ndi zambirimbiri. Muganiza kuti pa ukwati wa Yakobo padaphedwa mbuzi zingati? Muganiza pa ukwati wa Yakobo zakumwa zidali bwanji? Muganiza pa ukwati wa Yakobo dzinali bwa? Apa ndi padali kudya, padali kumwelera. Believer, ukwati timadya, timamwelera, timasangalala, timakhwasula, chimwemwe choti wina lowa mbanja. And idzidzi zimachitika mabanja adongosolo, pamene zikuchitika maukwati oyera, oyera. Ukwati udzikhala oyera. Genesis chapter number 1 verse number 28, banja yoyambirira. Believer, ndikubwerezere ku banja yoyambirira, Adamu ndi Hava, banja loyambirira. Mulungu, Baibulo kuti Mulungu ndipo adawadalisa iwo, adawadalisa, akuwauza kuti mubalane. Mundimva, mwana Mulungu? Dongosolo ya Mulungu, kubalana ndi kudalisa, chimene chimayamba ndi kudalisa. Akatha kudalisidwa, pamene amapangidwa release kuti pitani mukabereke. Dziko langa lidodolido, anthu anali mbwe, sanadalise nkomwe nkomwe, madongosolo palibe, angotolana, angotengana, angobalana, dzopanda dongosolo. Dzimaukwati dzotere dziyawe sakuzidziwa dzinazi, dzimaukwati dzakuda, dzimaukwati dzopanda dongosolo, dzimaukwati dzoipa. Zotsatira zake nkhondo mukumana nazo. Simudadalise, simudadalise. Ambuye akuthandizeni, believer. Ambuye akuthandizeni. Tili modzana. Mulungu, Mulungu akunena kuti adawadalisa kaye Adamu ndi Hava, wadalisa ndikuwalamulira: tsopano pitani mubalane. Anena kuti muchuluke, muligonjese dziko lapansi, mulamulire pa nyama zonse, nyama zamoyo zonse, kazakukwawa, kaza madzi, cholengedwa china chilichonse chili m'manja mwanu. Enda nkapasa ulamulirowu. Adayamba kuwadalitsa kaye. Believer, ukwati udziyamba ndi kudalitsidwa. Ukwati udzichokera pa gome. Ukwati Ambuye udalitse kaye musanagonane, udalitsidwe ukwatiwo. Musanabale, mupite kaye pa gome. Izizi ndi dongosolo ya Yawe. Dzinadzi ziuchitika, zidzakudya mfulumira, zinzakudziko kuno. Musamale kwambiri. Phuma ina iliyonse ili nzotsalira, phuma ili nzotsalira. Funso langa nali: kodi ukwati wanuwo mudadalisa? Ukwati wanuwo Mulungu adaudalitsa? Ukwatiwo adadalitsa? Ukwati wanuwo ndi nda? Tikukamba za Mulungu. Tiyamika Ambuye kuti anthu amapita kwa DC, amapita kwa maloya, inu ndikunena kuti tikukamba za Mulungu. Mundimva? Mulungu maudindo angosiyana. Mulungu ali ndi atumiki apadera amene adapasa ntchito kana basa, kana basa. Mchipangano chakale mautumiki anali magawo kwana ngati paja atatu. Tinali ndi ansembe, tinali ndi aneneri, komanso tinali ndi mafumu. And mfumu ankagwira ntchito monga mfumu mu ofesi yake yosafanana ndi aneneri. Mfumu ndi amene amatsogolera Israeli ku nkhondo, pamene ansembe ndi amene ankapereka nsembe za iye mwini komanso za anthu onse. Mneneri ndi kamwa ya Yehova amene ankalankhula malo mwa Mulungu: atero Ambuye, atero Ambuye. Kamundimva, believer? Ka maloya awa, ma DC wa, ali ndi ntchito. Chabwino, zimatsimikizira maukwati ngati mukupita kunja kuti ee, boma la Malawi idavomereza. Koma ndimati ndilize khwerere: mukachoka kwa DC, pitani pa gome. Mtumiki wa Jehova kudalitseni, mtumiki wa Jehova kupempherereni, mtumiki wa Jehova masule banja lanu, mtumiki wa Jehova pange release madaliso pa banja lanu. Idzidzi zikachitika, imakhala banja lodziwika ndi ovomerezeka ndi Yawe. Yawe, I believe ndikulankhula kwa wina, ndikulankhula kwa wina kuti abusa, ine ndadya mfulumira, palibe dongosolo pa banja langa. Simudachedwe, simudachedwe, simudachedwe. Nzotheka kukonzanso zinthuzo, mwana Mulungu, nzotheka. Chimene tingachite nachi, timakhoza kudalitsisanso ukwatiwo. Zimakhala bwa mwansanga. Tamverani message, ngati yakhudza mtima wanu, auzeni amuna anu, auzeni akazanu: tikusweka kudalitsa ukwati. Ndiye mumayambiranso. Olo ana amabereka kale, ena muli ndi zidzukulu, musadandaule, mumayambiranso. Muzamene imachitika, timathesa ukwati okayi 21 days, 3 weeks. Kuthesa ukwati meaning abambo adzigona apo, amayi adzigonanso apo kwa masiku 21. Pamakhala kupemphera ndikumalapa pamenepo: pepani, sitidayambe bwino, Mulungu. Tikhululukireni. Masiku ena nkumasala kudya mkatimo, osati 21 days kusala kudya, aa, kapawiki paja musankha masiku anu awiri osala kudya. Nkhani yayikulu nkupemphera, kugonja pamaso pa Mulungu kuti tidayamba kubala tisanadalitse. Now tathesa ukwatiwu, ngakhale tili nyumba imodzi, tifuna tiyambenso chapter chatsopano. Anagama kugona uko, amuhango kugonanso pabedi lawo, pasachitike chilichonse mpaka na masiku 21. And day number 21 ndi day imene abusa adzadalitse. Akangodalitsa abusa, mpamene timapitiriza ngati banja. Mondimva, mwana Mulungu, timakhala ni nthawi zopemphera masiku 21, timakhala ni nthawi zolapa masiku 21, timakhala ni nthawi zosala kudya masiku 21. Ndiye timapemphera, "Ambuye, ndifuna banja langa iye ikhale banja latsopano. Mtima watsopano, dalitso watsopano. Pepani, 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 pepani." Mulungu timpembedzayi ndi Mulungu wokhululuka. Pano ali pa mpando wokhululuka, nawo amadzatikonzeranso banja lathu, kuyilongosola bwinobwino. Mtumiki kungotha kudalisa, chilichonse chadongosolo. Ena ati, "Abusa, sindingathe, ndilibe mamiliyoni, ndilibe ndalama, ndilibe zogulira velo, ndilibe zasuti." Nimafuna ndikuwuzeni kuti kudalitsa ukwati si zonse zimene anthu amanena ku dziko kuno. Aa, ndikupaseni mitundu itatu ya maukwati, mitundu itatu tilonse. Mwana Mulungu, tili ndi ukwati kapena kuti phwando la ukwati lalikulu. Tikamanena kuti phwando la ukwati lalikulu, zochitika zachedzo nzapamwamba. Mchichewa china, ukwati kapena kuti madyerero a phwando la mamiliyoni zimatengera mthumba. Tikamanena kuti wa mamiliyoni, chimene chimafunika kwambiri kapena chimene chimasiyanitsa ndi makwati enawa ndi zochitika. Tilonse, mwana Mulungu, wa mamiliyoni pamakhala chakudya chambiri, gulu la chinyamata ovina, ovala bwino, aja timati a bridal party. Zovala zapamwamba za mkwati ndi mkwatibwi, velo ndi suti. Ukwati wapamwamba wa mamiliyoni. Tilonse, mwana Mulungu, kuyitanidwa kwa anthu ambiri, malo ochitira apamwamba monga chiholo, zoyimbira zapamwamba, zamphamvu, zodalitsa. Aha, ndikuti mbuzi zaphedwa zambiri, mpunga ulipompo, zakumwa zilipompo, velo, suti ilipompo, holo, anyamata ovinira alipompo. Zochitika zimenezi nzapamwamba kwambiri, zimalirira mamiliyoni. Idzidzi mungathe kuchita ngati khobiriyo muli nayo. Titonse, mwana Mulungu, ngati mwachepekedwa, tilinso nawo ukwati uwu timanena phwando laling'ono la ukwati. Mwana Mulungu, pa phwando iyi laling'ono la ukwati, chimene chapangisa kukhala laling'ono nkuchepekedwa. Ndiye chimene chimangofunika pa phwando limeneli, chakudya chochepa chokwaniranso anthu ochepa. Kaya padzimveka, kaya kazidzimveka kaya kagulu kochepa kaovinira. Ehe. Ehe, chovalacho ngati chilipo chabwino, tingathe kutero, mphete jaswepezeke. Ehe. Mwambo wotere umayamba ndi kuthera mtchalichi, palibepo za holo. Tikumvana ka? Anthu angathenso kudalisa, koma mtchalichimo. Uwu ndi ukwati, si mamiliyoni, akhoza khala kandi 50,000 kandi 100,000, kungodyesa ankhoswe akuchimuna amene amafunika apezeketu, akuchimuna, akuchikazi. Ehe, anthu adzangomwapo Fanta, kaya chakudya chochepa basi. Anyamatanso kungotenga anyamata ovinira kandi ndi four, atsikana awiri, anyamata awiri basi, kuti polowa paja. Ehe, koma zonse zimachitika mtchalichi, kutheranso mtchalichi, tsiku wopemphera yomwe. Pamene uja wa mamiliyoni uja umakhala ndi date yapadera. Ngati amapemphera Sande, ndi ukwati wawo amawapanga Saturday. Ngati amapemphera Saturday, ukwati amadzawupanga Sande, date yapadera, mamawa ku chalichi, kumaliza ku chalichi, anthu akadya, kutha kudya, pita kujambulisa, chama 1 akukalowa ku holo, perekani, perekani, kuchokera 1 mpaka na 6 koloko, maperekedwe, maperekedwe. Umene ngwa mamiliyoni. Pamene wochepekedwawu wati mwina ali ni 100,000 kapena ali 50,000, zochitika zache zimayamba mtchalichi, kuthera mtchalichi. Abusa adalisa mtchalichi. Maukwati onsewa, zochitika za mtumiki wa Mulungu ndi ndendende. Wa mamiliyoni abusa adalisa, uyuso ochepekedwayi abusa adalisa, and mdaliso ndi ndendende. Sizimasiyana kuti abusa pandi alengeza mwamphamvu kuposaja, aa. Zimene zimasiyana ndi zochitikazo, chifukwa mamiliyoni aja amayitanisanso anthu ochuluka, imakhala date yapadera, mwina mavelo aja, masuti aja, kubwereka zimagalimoto, zoyimba zapamwamba, ma MC ochita kuyitanisa ochokera ku tawuni, odziwa kuchemerera. Pamene uyu ochepekedwayi, MC akhoza kukhala wa mchechi momwemo, secretary wa branch, koma abusa adalitsa. Chabwino, mwina nkutheka 50,000 alibe munthu, koma afuna kudalitsa, zikanike. Ndi pali winanso otchipa umene ndikuti ngakhale uli ndi ndalama, ulibe ndalama, kukhoza kuchita uku kufuna kudalitsako, zimakhala bwa? Akuchimuna achinkhoso onse aja apezeke, mulowa ntchalichi, pulogalamu iyamba ntchalichi, zonse zitha ntchalichi, kenako abusa asanabalalise anthu kuti tili ndi ukwati lero, tabwerani, tabwerani, bambo Tchale ndi mayi Mere, tabwerani. Anthu aja nkudzuka, opanda ndi ovinira, kungodzuka basi, 1 2 3, kutsogolo, takhani pa mpandopo, opanda vero. Mundimva ka? Palibepo vero, palibepo chovala chapadera, palibepo Fanta, palibepo chilichonse ipetandiza zonse ja, palibe. Abusa adalitsa chimodzimodzi mmene adalitsapo mamiliyoni. Kulumbira kuthekaso pamenepo. Chofunikira nchonena kuti masiku 21 onsewa alemekeza ngati abala kale. Mundimva ka? Wa mamiliyoni kaya uyu wa 100,000 iyi, kaya uyu amene alibe kalikonsewa, ukwati umathesedwa 21 days. Ukathesedwa, umadzamangidwa ukwati wa day ya namba 21 iyo. Akanguti amanga ukwati umenewo, mpamene amapanga release, tsopano ndi banja, pitani mukabalenso, muligonjetse, mulamulire. Ulamuliro umapasidwa atu pagome. Zumveka na Mulungu? Ndiye mukadalisa ukwati wanu, mukadalisa, mumakhala mfulu, imakhala banja yovomerezeka pamaso pa Mulungu, chifukwa mabanja enawa Mulungu sakuadziwa, akuadziwa ndi brother wawo. Mabanja enawa Yawe sakuadziwa, akudziwa mabanja enawa ndi aneba kuti ndi banja. Pamaso pa Mulungu zinazi si mabanja. Funso nkumati, mudadalitsisa? Mudadalisa? Masiku ano, mwana Mulungu, tili masiku oyipa kwambiri. Zifunika kudalitsa. Mundimva ka? Zifunika kudalitsa. Ukagula chovala, usadayambe kuchivala, uchidalitse. Mukagula ma plate, kamwagula mafudoma, kamwagula makapu, musadayambe kugwiritsa ntchito, mudalitse. Mukagula choyimbira, musadayambe kugwiritsa ntchito, mudalitse. Fadyabu achenjera kwambiri ku dziko langa. Now, mkazi amene wamukwatira, mamuna amene wakwatidwa naye, usalole kunkanaye pa bedi usadadalitse, chifukwa dyabu wachenjera masiku tinawo ano. Usamadya mfulumira, aa. Mzimayi, ndikulangize, manga sketi yako. Akabwera mamuna, maso mwamwa mwamwa, day one kuti mugonane, muze kuti choka, phada sindikuchita. Akamati "I love you", zoti sakukukonda, ndi mfiri. Mugonana bwanji wopanda dongosolo? Agwiragwira bwanji bere lako wopanda dongosolo? Nanso mzimayi kumangoyang'ana, mangomwatulira, ndi chigawenga ichi. Bwanji saupanga dongosolo? Bwanji akufuna kuti muyambe zinthu mopanda dongosolo? Muze kuti sindikuthamanga, ndilibe phuma, sindikupanga phada. Akamati basi ndikupita, muze kuti upite kwambiri, uthamange, choka, chifukwa Chifukwa zazibambo zina ndi azibambo zadyera, zazibambo zononga ana aeni, zazibambo zongovula azimayi, zazibambo zoyipa, amitima aufiri. Mzimayi, ndikulangize, manga mtima wako, usalole kuti wina kupusisa. Azimayi ambiri ali ni mimba, azibambo adathawa kudya mfulumira. Mukadalitsa ukwatiwo, mwana Mulungu, ukwati mukaudalitsa, nthawi yapano, nthawi yapano, nthawi yapano, lolani ndionjezeti maminitsi tingapo apapa. Mukadalitsa ukwatiwo, mumatengano ulendo upita honeymoon, mudziyenda nawo akazanu. Kazi ngofunika kwambiri, masodula kuyenda nawo tenu honeymoon, pita kwina kwake masiku anu kumene wangapo nkubwera. Inu amene mudadalitsa kale, mudziyenda ndi akazanu, kuyenda nawo, kuyenda nawo ndi akazanu. Mundimva ka? Ra nimachita matane manyazi. Mkazi wanu mudziyenda naye, mkazi wanu. Kama holiday wa pita nawo ni akazanu kunyanja, mkazi adzimva kukukoma. Pita naye kunyanja. Mumayenda nawo akazanu galimoto yanu ija, akazanu mumakweza. Azibambo ena salola kukweza akazawo mgalimoto. Ayi, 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 njinga kapalasa enieni ena salolayi. Muli njinga moto, akazanu mumakweza pa njinga moto imene, Haleluya! Mtengeni mkazi, mulowe naye malo abwino kwambiri, kadya nayenso malo abwino ngati kandalamako kalipo. Nthawi ina yake, nthawi ina yake, Mulungu anandidzidzimusa nditangobwera cha South Africa. Ndinatenga mayibusa, tiyeni tikapume kuzomba. Titafika kuja, ana Mulungu, itatu ndili ndi ma sons ndi ma daughter. Then tafika kuzomba, organizer daughter adatilandira. Ndikungumva bwanja ati iyi daughter wina, ndili ndi ana ine achisilikali kuzomba, bwedzadya kuno. Ndapita ni mayi kumene kuja, mayi kumva mtendere kwa asilikali. Daughter wina ni ndi lodge yake, ati amene wagona kuno mawa mwake kutinyamula. Ndili ndi ma daughter ine, ndili ndi ana ena ma MP, ndi anatinyamula, tiyeni kuchawe kumene ndapita kale kale. Fantali 50 kwacha, mmunsi kwangu adampeza 400. Nditapita ulendo uno ndi August omwe ndichoka South Africa, kungofika pachawe kuzomba, botolo la Fanta 1800, munsi mwa Zomba panopa ili pa 500. Ndi anatilemekeza ndi mayi, kudabwera ma snack i i i i ndikakapukati pamenepo. Koma ndi adatilemekeza mtengo wachokhawo. Ine nkumatira mbuye zikomo, 11800 snack. Ena tinde kuti ni biscuit, ah, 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 kachibisi pang'ono, mawingi chani, magisadi like that. Kumvesa kukoma mayi, dalitsika kumva oye ine ndidakwatidwa. Ana Mulungu, tatengerani akazanu malo ena. Mkazingodula, mkazingwa pamwamba, mudzimva kudalitsika kuti andipasa ndi yawe. Kaena samamona bwino, koma ndi wanu. Mundimva kaya? Dalitsani ukwati wanu. Mukadalitsa, mudziyenda nawo. Pitani ku honeymoon kapena ma holiday kunyanja, kumudzipita nawo akazanu, adzimva ameni. Haleluya, haleluya! Kodi mudadalitsa? Kodi ukwati wanu ungoyera kapena mudangochita phuma, mudangobala osadalitsa? Simudachedwe, tabwererani, pitani kwa abusa, mukafotokozerani: ndamva uthenga, Pastor Chale alalikira, ndikufuna ndidalitse ukwati. Abusa adzakuuzani dongosolo according ndi chipembedzo chanu, ndipo zimene abusa anganene mutsatire. Mudalitse ukwati, muone mdalitso wa Jehova pa inu. Dalitsani ukwati wanu kuti muchose matsoka akumtundu. Dalitsani ukwati wanu kuti ukhale ukwati woyera. Yakobo akuti paseni lakelo, zaka zanga zatha, Labani akuchita madyerero, Labani akupanga party, Labani adapha mbuzi, anthu ambiri adabwera kudzadya, kudzasangalala kuti mwana wake akulowa mbanja. Tisane pamenepa mpaka na mambo ndilondola, sindamalize apa. Atate, lolani Ana anu adalitse maukwati awo kuti akhale oyera mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.